Babuyile ecaweni lecawa siyenzele wena uba khange uye ecaweni ngoyena mntu esiyenzele yena lecawa. Icawa yabantu abangacawiyo iyaqala ke ngoku. Icawa yabantu abangacawiyo iyaqala namhlanje. Nase-ofisini yakho uThixo ukhona. Ukhona nasendlini yakho, ukhona nasemotweni yakho, ukhona nasegadini. Ukhona nakule ndawo uthi wena indawo engafanelekanga aba bantu balala koopayipi. Ukhona kulaa payipi uThixo. Mkhonze ngoba le icawa yabantu abangacawiyo. Icawa yabantu abangacawiyo iyaqala namhlanje. Mkhonze ngoba le yicawa yabantu abangacawiyo. Sithabatha ithuba ke sibulise kumntu wonke osibukeleyo kwiindawo zonke enisibukele kuzo. Sibulise kumntu wonke osimameleyo kwiindawo zonke enisimamele kuzo. Enkosi bazalwane, ngokuphinda nibuye kule yanamhlanje icawa yabantu abangacawiyo. Igama lam ke ndinguSihle Bonani, andihamba ndedwa, ndihamba nalo mkhonzi. Bawo, masibulise komama, utata, ubhuti, nakusisi, nakundangandini, nakuye wonke ke umntu olevayo ilizwi lam ngale njikalanga yanamhlanje. Ngelihle loMvukeli wethu uKristu Nkosi yethu, amen. Amen. Igama lam ke ndingu-Anele wakamnguni. Sithemba ukuthi nawuhlala nathi de kufikelela ixesha lethu lokugoduka xa sisithi namhlanje uvukile. Bawo ke masithembe wonke umntu ke uhambe kakuhle epaskeni yakhe. Masithembe wonke umntu ke uphilile epaskeni yakhe. Xa seyiqukumbela siyivala le ndlela yethu yasepaskeni, sithemba ke into yokuba abazalwane bawave kakuhle amazwi asixhenxe. Masiqukumbele siyivule le yethu inkonzo yanamhlanje ngomthandazo. Bawo, masithandaze. Thixo wamandulo, Thixo wayizolo, Thixo wanamhlanje, Thixo wakwixesha elizayo, wena ongaguqukiyo, uhlala unje maxesha wonke. Wena Thixo ongalijikeliyo ngasemva ilizwi olithethileyo. Nkosi yam. Wena wawulithando, wena osoluthando, wena oyawupheliswa eli phakade, ube ulilo uthando. Thixo wethu olungileyo, Thixo onamandla wonke, Thixo oyintloko yamabandla. Siza phambi kwetrone yakho ke Thixo, siza phambi kobuso bakho. Siza Thixo wethu olungileyo phambi Thixo yengcwele, Thixo olungileyo. Qala ke Thixo wethu olungileyo ngomvandedwa wam osentliziyweni, Thixo wethu olungileyo. Kwenzela ukuthi Thixo wethu olungileyo silungele ukuthetha nawe, Thixo wethu olungileyo. Kakade Thixo wethu olungileyo singqombela thina sisono, Thixo wethu olungileyo, ngoba Thixo wethu olungileyo singababona Thixo wethu olungileyo ngokuthetha, ngokwenza, Thixo wethu olungileyo, nangokucinga, Thixo wethu olungileyo. Thixo wethu olungileyo, sincede ke Thixo wethu olungileyo, siqolele izono zethu, Thixo olungileyo. Sincede ke Thixo wethu olungileyo, ucamagushele izono zethu, Thixo wethu olungileyo. Thixo wethu olungileyo, emveni kwemini, Thixo wethu olungileyo, siza phambi kobuso bakho, Thixo wethu olungileyo. Siza Thixo wethu olungileyo, singaphethanga nto, Thixo wethu olungileyo. Sicela ke Thixo wethu olungileyo usamkele, Thixo wethu olungileyo. Sicela ke Thixo wethu olungileyo xana abakhonzi bakho, Thixo wethu onamandla wonke, besezindleleni abanye, Thixo wethu olungileyo, Thixo emveni, Thixo wethu olungileyo kwepasika emnandi, Thixo wethu olungileyo. Abanye Thixo wethu olungileyo bakhwela izithuthi, Thixo wethu olungileyo, imibombo bayibhekise ngasekhaya, Thixo wethu olungileyo. Sicela ke Thixo wethu olungileyo ube sezindleleni, Thixo wethu olungileyo, Thixo namandla amakhulu. Babanye Thixo wethu olungileyo bathe Thixo wethu olungileyo xa bemka, Thixo wethu olungileyo ngeentsuku abamka ngazo, Thixo wethu olungileyo bavala, Thixo olungileyo ngawe, Thixo wethu olungileyo. Abanye Thixo wethu olungileyo bathe Thixo wethu olumkeyo, Thixo wethu olungileyo xa behamba batshisa igazi lakho, Thixo wethu olungileyo ezindlini zabo, Thixo wethu olungileyo. Abanye Thixo wethu olungileyo,
Thixo namandla amakhulu bebeyinqwenela, Thixo wethu olungileyo, kodwa Thixo wethu olungileyo bathe phakathi nayo iPasika, Thixo wethu olungileyo kwathiwa mabakhawuleze babuye, Thixo wethu namandla amakhulu. Abanye Thixo wethu olungileyo, Thixo wethu olungileyo bathe Thixo olungileyo bebenqwena, Thixo wethu olungileyo ukuhlanganiselana namanye amakholwa, Thixo wethu olungileyo, kodwa Thixo wethu olungileyo bayigqibezele besezibhedlele, Thixo wethu olungileyo, kodwa Thixo wethu olungileyo, Thixo namandla amakhulu sicela Thixo wethu olungileyo uzibonakalise kuye ngamnye, Thixo wethu olungileyo umuntu wakho, Thixo wethu olungileyo sicela ke Thixo olungileyo, Thixo namandla amakhulu xa usikelela, Thixo wethu olungileyo ungamlibali lowa, Thixo wethu olungileyo ungamlibali, Thixo wethu olungileyo nalowa, Thixo wethu olungileyo ungamlibali, Thixo wethu olungileyo nalowa, Thixo wethu olungileyo, Thixo wethu olungileyo sicela ke Thixo wethu onamandla wonke, Thixo wethu olungileyo ubonakale, Thixo wethu olungileyo utshiza igazi lakho, Thixo wethu olungileyo lonyana wakho, Thixo wethu olungileyo emakhayeni ethu, Thixo wethu olungileyo utshize, Thixo wethu olungileyo igazi lakho ezindleleni zethu, Thixo wethu olungileyo utshiza igazi lakho, Thixo wethu olungileyo kwindawo esixelengela kuyinyama, Thixo wethu olungileyo utshiza igazi lakho, Thixo wethu olungileyo ezikolweni esifunda kuzo, Thixo wethu olungileyo siyakucela ke Thixo wethu olungileyo ube nomkhonzi wakho, Thixo wethu olungileyo xa uzothetha ngelizwi lakho, sicela ke Thixo olungileyo umthamsanqelise, Thixo olungileyo umbeke bucala, Thixo wethu olungileyo umfake egazini lakho elinamandla, Thixo wethu olungileyo, Thixo olungileyo into azayithetha, into Thixo namandla amakhulu ezawuphuma emlonyeni wakhe, Thixo wethu olungileyo iqale kuye, Thixo wethu olungileyo yandule ibheke ebantwini, Thixo wethu olungileyo siyakuthandaza ke Thixo olungileyo, sikuthembile ukuthi uyazenza izicelo zethu ngoKristu Nkosi yethu, amen. Amen. Bawo wethu osezulwini, mandiphathe ngomngcwele igama lakho, ubungane bakho mabufike endaweni yakho mayenziwe emhlabeni njengoba isenziwa ezulwini. Mawusiphe namhlanje isonka sethu semihla ngemihla, usixolele izono zethu njengoba nathi sixolela abo basonayo thina, ungasingenisi ekulendweni, sisindise enkohlangalweni, ngoba ungani udumiso malubekho kuye uyisema kuye uyesu nyana nakuye umoya oyingcwele njengoba njalo kusekuqalekeni
ukuba ukacofa subscribe, cofa subscribe. Umnikelo ke lo bazalwane, sicela ke wonke umuntu ongekanikeli kude kwaleli thuba. Ndiyacinga into yoba ngu-episode 12 ku-season 3 lo bawo, abantu abakanikeli, kodwa umuntu mhlawumbi abanye basibone kwaku-season 1, siku-season 3 ngoku. Uba usibona ku-season 3 ulate, cofa usubscribe ngoba nguwe lo osibambezelayo. Uba uyayithanda ke le nkonzo, siyakucela torhwana ucofa ulike. Uyayithanda le nkonzo, siyakucela futhi umnikelo wakho ibe ngushare, uze uthi kwindawo ohamba kuzo umane ubaxelela abantu into yokuba icawa yabantu abangacawiyo iyaqala rhoqo ngecawa ngentsimbi yesihlanu. Leyo ke izawube iyilaa nkonzo bawo yomlomo. Ewe bawo. Ii-seasons zibalwa njani bawo? Zibalwa trimester mos. I-trimester, i-trimester okanye zibalwa ngonyaka? Hayi, thina masithi sizibala ngonyaka, kodwa ii-season zonyaka zona ziinyanga ezintathu. Kodwa bawukudala ziqhuba mos. Kudala siqhuba ke uba simane sizawubala ubusika, sibale uhlobo, sibale intwasahlobo, sibale ukwindla. Hayi ke zininzi ezi-season bawo. Kudala ziqhuba bawo. Into endizama uyithetha aba bantu mabangabi phambi komsebenzi kaThixo. Ewe, umsebenzi kaThixo. Iminyaka mithathu, isizini yokuqala yango-2023, 2023, enye yango-2024, enye yango-2025. Uba ke usahleli wena ku-2023 subscribe, hayi man bawo. Hayi man, khawunikele. Bawo, sizawuya ke emazweni ke ngoku nabantu abanganikelanga. Sizawuya emazweni bawo ngoba amazwi wona kaThixo umele afike, noba umntu uyacawa, noba umntu akacawi, noba umntu uyanikela, noba umntu akanikeli. Bawo, bazasilinda phi abantu? Bawo, sicela abantu basilinde kule ncwadi yokubhalwa nguGqirha uLuka, isahluko 24. Ewe tata. Ivesi leya yesihlanu esizawujongana nayo naleya yesithandathu. Luka chapter 24 verse, uyawubona ke uba uBhayibhile wethu uyawuqala phi. Unento kwenza Mongameli
Masifumane ke ilizwi lethu lanamhlanje libhaliwe kwivangeli engcwele ngokubhalwa nguLuka, isahluko sama-24. Sawuqala ke kwivesi yokuqala phantsi kwesihloko esithi uvuko lukaYesu. Luka 24 verse 1, uvuko lukaYesu. Ifundeka ke ngolu hlobo. Ke kaloku ngolokuqala usuku lweveki ngesifingo sokusa, beza engcwabeni bephethe ubulawo ababebulungisile, kukho nabanye abafazi nabo. Balifumana ke ilitye liqengqiwe lesuka engcwabeni. Bakuba bengenile abawufumananga umzimba wenkosi uYesu. Kwathi ekukhohlweni kwabo yile nto, kwabonakala amadoda amabini ebafikela enengubo ezibengezelayo. Ke kaloku bakubona ukuba bangenelwe kukoyika, beqondele emhlabeni, athi kubo, yini na ukuba ophilileyo nimfune phakathi kwabafileyo. Akakho apha, uvukile. Khumbulani ukuthetha kwakhe kuni oko ebekwelaseGalili esithi, uNyana womntu umelwe kukuthi anikelwe ezandleni zabantu abangaboni, abethelelwe emnqamlezweni, athi ngomhla wesithathu abuye avuke. Eli lilizwi lenkosi eliviwa bubumnyama bubaleke. Makasikelele uThixo ilizwi, ukufunda kwalo ngoku nangonaphakade. Amen. Amen. Sia
Nkosi, ndithembe wena, mandingaze ndidaniswe. Masiphinde ke sibulise bazalwane kumntu wonke osibukeleyo nomntu wonke osimameleyo kwiindawo zonke enisibukele nenisimamele nikuzo. Sikwincwadi kaLuka ngo-24 phantsi ke kwesihloko esithi uvuko lukaYesu. Ke bawo kwindawo ke engangathi funa ukuxhathisa ngazo phaa. Phaa kuthu balifumana ke liqengqiwe lesuka engcwabeni. Phinde ke phaa ku-5, yini na ukuba ophilileyo nimfune phakathi kwabafileyo. Athi ngomhla wesithathu abuye avuke. Sibaliselwa ke ngevangeli yoomama. Badla ngotsho ke oomama into yokuba ivangeli yabo i-significance ibonakala kakhulu kule vesi, ngoba ngabo abantu bokuqala ukuva into yokuba uYesu akekho engcwabeni. Ngabo abantu bokuqala ukusuka bayongena eminqubeni, bachaza into yokuba kuthiwa masihambe siyokudibana eGalili. Ngoku ke kudla nangala ethu amaxesha kwenziwe lo mfuziselo. Kwiinkonzo ezininzi bavuka ekuseni abantu ukuba khange balalise. Bavuka ekuseni oomama baphume ngelo xesha baphuma ngalo, babuye bezokuchaza ingxelo into yokuba uvukile. Bathi ke abantu abakwazi uzibalisa kwakukho isankxwe sokuba njengoba sisiya phaa sinengxaki nokuba elaa ngcwaba litywiniwe ngelitye, kunjalo nje eli litye eli kunganzima ukuba ngala amandla ethu silisuse. Kodwa bathi bakufika balifumana liqengqiwe ilitye lesuka engcwabeni. Ngoku ke silapho bazalwane, kunjalo nje asifuni ukuhlala kakhulu kwelaa xesha, kodwa silapha ngoku. Balifumana liqengqiwe, lisusiwe engcwabeni. Abakho ke bawumnguni amathuba apho unomnqweno wokuba ndingenza into ethile, kodwa kube kukho umqobo welitye endlaleni yakho. Namhlanje ngale mini ekwenziwa isikhumbuzo sokuvuka kukaYesu, umnqweno bawumnguni kukuba onke amatye ame phambi kwendlela zabantu bakuthi yanga bangathi xa bephakamisa amehlo bafike eqengqiwe. Ngoba bawumnguni zikho izinto ezingapha kwamandla ethu. Uthi uyibona imeko ubuqonda into yokuba qho ndimane ndihambe ndibetheke kule ndawo. Ngoku umnqweno bawumnguni kukuthi kule ndawo niqhele nje nibetheka kuyo bazalwane, yanga nanamhlanje kungabonakala elo litye elivale indlela yakho, yanga ungafika liqengqiwe. Angathi uYesu akuvuka bawumnguni, athi akusuka engcwabeni okanye lakuqengqwa ilitye lengcwaba likaYesu, kuqengqwe nemiqobo eme phambi kwendlela zabantu bakuthi. Ngoba fokamnguni sele
kulithuba simane sisithi abantu bakuthi abahambi kakuhle, kunjalo nje ingangathi ihlabathi eli liyabacinezela, kunjalo nje libahlela entanyeni. Bunzima kweli cala kulandele kweli cala. Bantwana bahle bakaThixo, umnqweno bawumngoni kukuba zonke zonto uthi wakujonga phambili ufike lo mqobo usendleleni yakho uqingqiwe. Ngoba kubuhlungu mfo kaMnguni, kubuhlungu uhleli nje uyazama kodwa akude kuzameke. Kubuhlungu mfo kaMnguni, ngamanye amaxesha side sibukele noba kungabazali betyhala ngesifuba sithi sibangaka, sibukele sihlele endlini ube wena ngokwakho ungenacebo kodwa ubumqobo umile. Kunini ezama utata, kunini ezama umama into yokuba kulunga apha ekhaya kodwa kungalungi. Namhlanje sizokuthi umnqweno mhlambi noba sishumayeli namhlanje bawumnguni kodwa sibe nomthandazo kuthi kuThixo umnqweno kukuba zonke izinto eziyimiqobo emakhayeni abantu, ingakumbi naba basibukelayo mfo kaMnguni, kubonakale la matye avalileyo avalela impumelelo bafike eqingqiwe. Kuthi ke kwakuqengqwa ilitye mfo kaMnguni, bangena abamama bafike engekho umzimba kaYesu phakathi engcwabeni, ngokuba izinto eziphilileyo akumelanga zihlala engcwabeni. Bantwana bahle bakaThixo, ze sithi mhlambi naxa kuqengqwa ilitye okanye xa kuvuleka izinto esinokwazi ukuzenza, bantwana bahle bakaThixo, singaqheli into yokuba kudala ndivalelekile. Ngoku bazalwane, mhlambi izinto ngale mini yanamhlanje zizawuqala ukuvuleka, ze kuthi xa kumane kulunga bazalwane ungazivaleli kule ndawo ubuhleli nje ungcungcutheka kuyo, ngoba ukuphila akuhlali engcwabeni. Bazalwane, siyakuqhela ngamanye amaxesha, siye siqhele bawumnguni, siye siqhele imeko, kunjalo nje singaboni naxa kuvuleka amasango, ngoba siqhele into yokuba kuhleli nje kumnyama. Bantwana bahle bakaThixo, side sife nathi ngaphakathi. Bantwana bahle bakaThixo, kodwa namhlanje sizokuthi uzungathi xa kuvuleka indlela wena ungaphumi. Kakade bazalwane, kakade ingcwaba lelokugcina izinto ezifileyo okanye ingcwaba lelokugcina izinto ezibulalayo. Bantwana bahle bakaThixo, ngoko uzujonga into yokuba zeziphi ezi zinto osabambelele kuzo ucinga into yokuba ziyakuphilisa kanti zizinto ezifileyo ezo. Ube wena bekumela kudala uphila kodwa ubambelele kwizinto ezifileyo. Bantwana bahle bakaThixo, mhlambi mfo kaMnguni uthi ungumntu ohamba inkonzo, ungumntu mhlambi othi uThixo uyamazi. Bantwana bahle bakaThixo, kodwa izinto ezifunwa nguThixo wena awuzihambi. Kunjalo nje nasenkonzweni le kukho abantu ongababulisiyo kodwa wena unendawo ohlala kuyo ephezulu, unabantu bakho ababalulekileyo ukogqitha abanye abantu. Namhlanje sizokuthi ezo nto zifileyo zizishiye kwelaa ngcwaba. Namhlanje kuphiliswa wena, namhlanje kuzophiliswa wena. Bantwana bahle bakaThixo, uzuthi ke xa uphilayo ushiye izinto ezibulalayo engcwabeni, uze wena uphume ungumbhoqabhoqa uziphilele. Yini na ukuba ophilileyo nimfune kwabafileyo? Siye sithi ke bazalwane, sikhangelane noYesu kwindawo besicinga into yokuba uYesu ufumaneka kuzo, kanti abantu abahlala kwezo ndawo sebafa bona.
nina ukuba nifuna ophilileyo. Bantwana bahle bakaThixo, ungahlali endaweni yabantu abafileyo, kodwa uYesu ufumaneka kwindawo yabantu abaphilileyo. Mhlawumbi ke liye libe khona, mhlawumbi likhona ithuba lokuba ube phakathi engcwabeni, kodwa loo nto ayithi wena ufile. Khona nento ethi uba umnguni akusekho nto yam ngoku, Nkosi yami. ngenxa yokuba kudala uqhuba, kunjalo nje kudala uzama, ngoku ucinga ukuhlala phantsi uthi akusekho nto yam ngoku. Kodwa mhlawumbi kumele siqale singene engcwabeni, mhlawumbi kumele siqale sinikelwe ezandleni zentshaba, mhlawumbi kumele siqale sibethelelwe, mhlawumbi kumele abantu basinukuneze, mhlawumbi kumele bazalwane into yokuba sigqithe embandezelweni enkulu, kodwa ngomhla wesithathu uzawufika uThixo. Awuzusoloko uhlele engcwabeni, awuzusoloko uvalelwe ngabantu abacinga bayakwazi ukuvalelwa, kodwa ngomhla wesithathu nawe uyavuka. Sikhonza uThixo ovusayo bazalwane, kunjalo nje sikhonza uThixo okubonayo into yokuba ngoku lifikile ixesha lokuba nawe uvuthulule ungene phakathi kwabo. Abethelelwe emnqamlezweni, athi ngomhla wesithathu abuye avuke. Akukhathaliseki ke nokuba kuvale bani. Kwakhe kwathiwa aba bantu mabakhangele abantu abazawugada ingcwaba eli, ukwenzele kungafiki iitshomi zikaYesu zizokumba apha. Bantwana bahle bakaThixo, kodwa ngomhla wesithathu abuye avuke. Akukhathaliseki bazalwane xa kufike ixesha lokuba mawuvuke okanye mawusuke kule meko kuyo. Akukhathaliseki noba ngobani abagadileyo, akukhathaliseki nokuba ngobani abathenjiweyo into yokuba baza kudodobalisa, kodwa lakufika usuku lokuba mawuphakame, uzawuphakama wena. Sizozama unigcinisa ithemba bazalwane, singancami sibe singekabhubhi, ngoba ophilileyo kahlala engcwabeni. Elingcwaba mhlawumbi ucinga into yokuba ufakwe kulo namhlanje, uzuyazi into yokuba wena asiyondawo yakho leyo. Le ndawo into yokuba ucinga into yokuba abantu bamane bekukhohla kuyo kuba wena ungenazo izinto ezithile, kuba wena ungafithi endaweni ezithile. Yazi wena asiyondawo yakho leyo. Ngexesha lakho uza kuvuthulula uYesu athi phuma, ngoba ophilileyo akafuneki kule ndawo. NgoYesu Kristu ngoku nangonaphakade. Amen.
Siza kuwe ke ngokubawo, Akakho apha. Uvukile. Khumbulani ukuthetha kwakhe kuni. Oko kwala seGalili. Bawo akakho apha. Sibona aba bantu okanye ezi zishwayambane zidanileyo ingangathi ziphuzwe yinja kwaye bamanzi ludano. Emveni bethe xa bebona ingangathi tyhini oyena mqobo ubuphambi kwethu okanye besuxhalele, ewe babo, usukile endleleni. Bathi xa bengena ngaphakathi, Nkosi yami, hayi mani, akekho lo mntu besizomkhangela, besizokumthambisa amafutha. Besadane njalo, Nkosi yami, besazishwayambane njalo, kufika ilizwi elibakhumbuzayo Nkosi yami, uba ayini mani, akekho lo mntu apha, uvukile. Sizokuthi ke afutshane nje, mhlawumbi nawe zikhona izinto ezikudanisileyo, ewe babo, ezibangele ukuthi ujonge ezantsi. Cimba mhlawumbi ukufumana kwakho into ethile, suke uvuye mzuzwana tyhini noko kwangangathi kuthi qwenge, kanti ngapha kokuthi qwenge kukho ukudana okukhulu, ngoba ayikho le nto ubuyithandazela. Nkosi yami, Emveni kweminyaka ubizwa kwi-interview, ewe babo, okanye emveni bana udala uzifake i-CV, ungabizwa, ungafumani nekholi lena ethi bana ngawukhawuleze sifuna nje ukuva bana ithini le nto uyibhala apha. ewe babo, Usuke ubizwe mhlawumbi kwi-interview, bantwana bahle bedinga, ucinga bana tyhini uThixo uyakuyiva imithandazo yakho, bantwana bahle bedinga. Ufike kwaphayana uyenze yonke into eyenziwayo, uthethe kwamnandi, kwaye aba bantu baphume benqwala besithi bana hayi mhlawumbi sawuphinda sikufowunele, lihambe ixesha, zihambe iinyanga, ubusithi wena tyhini mani uThixo ngoku ingangathi uza kundiweza kule meko. Bantwana bahle bedinga aphinde uThixo akudanise, bantwana bahle bedinga aphinde uThixo akudanise. Mhlawumbi ngamanye amathuba uzibona ingangathi, bantwana bahle bedinga, emveni bana bantwana bahle bedinga uthandazile, bantwana bahle bedinga uthandaze, mhlawumbi uthandazele umntana, mntu ongumama, bantwana bahle bedinga akunike uThixo umntana, bantwana bahle bedinga angakuniki umntana mhlawumbi ofana nalowa unguSamueli, bantwana bahle bedinga, kodwa akunike umntana oThixo umjongile ingangathi sisiqalekiso esi usinikwe nguThixo. Akudanise uThixo, bantwana bahle bedinga, ngoba akhona amaxesha bantwana bahle bedinga sicinga ubana imithandazo yethu ivakele, kanti emveni kobana bantwana bahle bedinga sithe ham okomzuzwana,
badinga emveni bana badinga amakhala ethu ethaham kanti silandelelwa badinga ukudana kwenhliziyo ngoba simbona ingangathi ayikho lento badinga besicinga bana iyasivuyisa badinga kodwa badinga emveni bana badinga amathemba yethu esezantsi uvele badinga isithunywa sisibethe egxeni akekho apha akekho apha sethi bana khumbula kaloku khumbula badinga ngoba zikhona izinto ubuzifundisiwe kuqala badinga zikhona abantu badinga indawo apho uhlangene noThixo wakufundisa wakuxelela izibhambathiso yilento sisithunywa sibakhumbuza ukuthi badinga zazikhona izinto ezazithethiwe badinga umhlambi ukwenzela ukuthi bazikhumbule kakuhle badinga ezi zinto ezithethiweyo kunyanzeleka ukuthi badinga abaxelele nendawo lena ezazenzeke kuyo badinga umhlambi nawe unayo indawo apho badinga umhlambi nawe unayo yakhe iGalili badinga ohlangana khona noThixo badinga owaqala badinga wafumana khona ipurity badinga owaqala khona wafumana qala ukutya okuthambileyo ngoba eGalili mosi badinga lexesha apho khona bebefumana badinga imfundiso ezilula badinga wathi bona abafundise uYesu ukuthi bamelane nale meko umhlambi nelixesha lokudana badinga kodwa badinga emveni bana bedanile ababantu uyabakho okanye isithunywa esi siyabakhumbuza badinga ukuthi khumbulani ekwathethwayo kuningaphambili nathi sizokunixelela badinga okanye sizothi khumbulani niyazazi izinto uThixo azithethayo kuni ngaphambili umhlambi nango nisibona ngathi nidanile kodwa mahleleke bedinga sizakunibeka egxeni sisithi bana khumbulani ngoba ukudana oku bawo ukudana oku okuphithizeleswe ukoyika bana bedinga ukwenza ukuthi ujonge ezantsi bana bedinga kodwa bana bedinga bathi abantu bejonge ezantsi asuka le ndoda okanye asuka la madoda abakhumbuza bana bedinga akekho apha uvukile bana bedinga ngoba ngamanye amathuba xa sidanile bana bedinga bana bedinga siyalibala ukuthi badinga umhlambi wayetshilo ukuthi uza kuvuka umhlambi wayetshilo ukuthi amazwi anguewe anguameni siyakhumbula okanye siyalibala ukuthi dinenkinga eziphakamileyo ngawe badinga ngoba ukudana kwethu badinga wazi ukuthi sithokombise sibe zishwayimbane badinga ibe zizinto ezingangathi ziphuzwe yinja badinga sibe nenhloni kwakuthetha oku badinga sibe nenhloni kwakuhamba oku ibe ngangathi ngumntana ophulukileyo ebusuku badinga obenzima kwawuvuka oku ngoba sidanile ngoba ubomi ngamanye amaxesha bunexesha lokuthi bungahambi ngexesha okanye bungahambi ngale ndlela sifune ngayo bubangela ukuthi sidane endleleni badinga ngamanye amathuba xa sidanile sidaniswa nangabantu badinga besihamba nabendleleni sidaniswa nangabantu esithandaza nabo sidaniswa nangabantu ngamanye amathuba badinga umhlambi besilele kunye esizalweni kodwa namhlanje sizoxelela ukuthi masikhumbule Nkosi yami ngoba ubomi hobo buyasidanisa bana badinga ubomi hobo buyasidanisa bana badinga ubomi hobo buyasidanisa bana badinga umhlambi badinga ekudaneni kwethu ngamanye amaxesha sithi sifuna ukuqumbela noThixo bana badinga simbuza ukuthi ubuphi bekusenzeka into ethile umhlambi simbuza ukuthi why Thixo kuthani into ethile isenzeka kum kuthani Thixo usakundishiya ngexesha lokudinga ngalo umhlambi nabamama badinga beyicinga lento Thixo uziphilisile mani
Thixo mani ubahambisile abantu, Thixo uzibonisile imfama, Thixo nabantu ababengeva ngendlebe bavile, Thixo nabantu bebengakwazi ukuthetha uzikhuphele indemoni. Kuthani ngexesha thina sokudinga kakhulu ungabonakali thina, bathi sekunjalo bantu badinga ingcinga zibethabethana, bantu badinga asuke isithunya sabebethegxeni, abafuneka ngamanye amaxesha sedane, bantu badinga benzela ukuthi sizabona uzuko likaThixo kana mhlawumbi kuphela wethu amandla, bantu badinga avela amandla athi uPawulosi, bantu badinga kanti ngenamandla ukanti namandla mna, bantu badinga ngoba exesheni lakhe lokudana uThixo vele wazibonakalisa, ndakubongoza kathathu awuyila sibongoza kathathu isithunywa, bantu badinga wasuka wathi uThixo akalisusa ukudana, bantu badinga uPawulosi wasuka wathi ubaba lolam lokwanele, bantu badinga nasebuthaneni kwakho nasebuthaneni kwam uThixo namhlanje uzobe usixelela ukuthi ubaba lolakhe lusanele, bantu badinga sizothi namhlanje uthando lukaThixo lukwanele mani, sizothi namhlanje ubaba lolikaThixo lukwanele, sizothi uThixo ukujongile ekudaneni kwakho, sizothi uThixo lapha ekhaleni kwakho mhlawumbi uba unophakamisa amehlo ungayiboni inyoka yebhothu, uThixo sikelele mani, uThixo sithamsanqilise ngokuthi kube sephakatheni. Amen. Amen.
Jibawo Awu mse. akakho apha. Akekho apha. Ifika ithi le nto bawo ngoku ndikumameleyo. Ifika ithi le nto apha kum. Uzulumke. Wena mntu osendaweni nokuba yephi loo ndawo. Ingakumbi loo ndawo mhlawumbi ukuba ixhomekeke kuwe nabantu abakuloo ndawo baxhomekeke kuwe. Uzulumke ungenzi loo ndawo kuyo indawo yelabafileyo ngoba uzawuthi ukhangela kuthiwe akakho apho uYesu ngoba akahlali nabantu abafileyo okanye akahlali engcwabeni uYesu. Ngoba fokamnguni ndisitsho nje kukho indawo ezinabantu kodwa abantu abalapho bafile babulewe ngabantu ebekumela babagadile. Ngoko bantu abasemagunyeni ze nilumke le ndawo enikuyo ningayiguquli niyenza amangcwaba bantwana bahle bakaThixo ngoba mfokamnguni siyakwazi ukuhamba umhla nezolo mhlawumbi sisiye etyalikeni kanti abantu abasekho ecaweni ngoba abantu abakhokela icawa bayenze ingcwaba icawa kaThixo bantwana bahle bakaThixo ngoba uyavizitha uThixo nakwelabafileyo. Mhlawumbi wakhe wakhona uThixo apha sacinga into yokuba umele ukuhlala kanti ukuba nizawubabulala abantu kule ndawo enikuyo ze nilumke ngoba nizawuthi nibhekabheka abengekho uThixo kuloo ndawo ze nisebenzele into yokuba makubekho ukuphila ukwenzela uThixo azokufumaneka naye. Kukangaphi kufika izihelegu zokuba abantu badinga into zokudla kodwa ecaweni abantu babhekeliswa kude sele kukho umcimbi onokutya. Abantu abangaziwayo kuthiwa mgxothe makaphumele ngaphandle bantwana bahle bakaThixo kanti namhlanje sizochazela into yokuba ze nithi kwezi ndawo nikuzo ningababulala abantu kuba nicinga nina nilungelo ngoba nizawuthi nijonga ngomso kuthiwa akakho apho. Bawo akekho apha. Akekho apha. When kufika ixesha lovavanyo into ubuyixelele Ewe bawo. uyayilibala. Nkosi yam. When kufika ixesha lokuthi uvavanywe amaza alephuze bomini Ewe, Nkosi yam. iyalibaleka into ubuyixelelwe bebexelelwa aba bantu Ewe, bawo. ukubana ndiza kuvuka ngesuku lesithathu kodwa lisuku lesithathu eli andiyazi nokuba umhlawumbi bantwana bahle bethi lukholo elincinci olu kodwa andinqweneli ukutsho kodwa ndinqwenela ukuthi nje bantwana bahle bedinga xana bantwana bahle bedinga lifikile itest ebomini bakho uyayilibala nalena ubuyaziyo bantwana bahle yile nto ke azothi lo mntu apha kubo khumbulani kaloku bantwana bahle bedinga sizawuthi nani bantwana bahle bedinga khumbulani ukubana bantwana bahle bedinga wayethe uYesu yizani kumnonke nisindwayo imithwalo yakunika ukuphumla bantwana bahle bedinga sizawutsho mama bantwana bahle bedinga ofuna ukulahlekelwa lithemba sizawutsho mntu omtsha ofuna ukulahlekelwa lithemba ngenxa yokuthi awufumani umsebenzi sizawutsho mntu othi uzama lena uhlanganisa lena nalena bahle bedinga ungahlangani ufuna ukubekelela umxakatho endleleni sizawuthi khumbula bahle bedinga uYesu ulapha ekaleni kwakho sizawukhumbuza nje loo nto bahle bedinga ukuthi bakhona abantu bokukhumbuza ukuthi bahle bedinga uThixo akalahli ilungisa lakhe bahle bedinga sizawuthi uThixo uyayiphendula imithandazo ngoba abantu xa besuka apha endleleni banomthandazo omfutshane bahle bedinga abathethi nanye into bathi bana I wonder any
manje siza kuliqengelwa ngubani mhlawumbi nawe unayiwanda wakho kodwa sizawuthi namhlanje uThixo uyayiphendula lo sizokukhumbuza lonto uThixo ukuthi uyabaphendula ayiwanda bawo abantu bathi apha endleleni besahamba kumane kusithi qhathi into yokuba andiyazi lento ndiyihambelayo ngoba kakade ayizokuphumelela kudala ndazama mhlambi lityelile wakhe oko ndizama kodwa namhlanje ingangathi uthi ze kuthi xa usenzulwini yobunzima ze kuthi xa uphakathi kanye embandezelweni ukhangela into yokuba wayetheni uThixo ze uthi xa kumnyama kungaphumeleleki ze kuthi xa kumnyama kungekho necebo aba bantu mhlambi uqhela ubalekela kubo xa bengafumaneki wena uzuzibuze kulomeko kanye phakathi kuyo wayetheni uThixo ngoba mhlambi senokwenzeka into yokuba yiyo into enokugcina kweso sithokothoko sobumnyama okuso into yokuba wayetheni uThixo mhlambi ilento besithi khumbulani kaloku into yokuba wayethe mhlambi nathi sincama kukuba sithi sakuba phakathi emekweni bawumngoni libali izinto abayizithethile uThixo ngoku sizokuthi xa ukulondo asithi mhlambi siyakwazi ukuyisusa kulolo lento kuyo asithi mhlambi sinawo namacebo kodwa xa ukulondo kunjalo nje xa usiva ulwamvila lwayo lusitsho kakhulu lide mhlambi liyokuhlaba nangaphakathi enzulwini enhliziyweni ucinga into yokuba wayetheni uThixo bantwana bahle bakaThixo ngoba uyatsho uThixo into yokuba andiyi kuliyekela inyawo lakho ekutyibilikeni ucinge loo nto bawumngoni ucinge into yokuba ngemini ethile wayekhe wathi sawuhamba kwizitrato zegolide xa ukulomeko khawucinge izinto owakhe wavumelana ngazo kwakunye noThixo khawucinge mhlawumbi into yokuba wena wawucele ntoni kuThixo ngoba le mini ikufaka engxakini namhlanje yimini ekumele ukhumbule uThixo ngayo bawo soze ulinde itrain pha ithini yabo bawo soze ulinde inqwelo ndaka hey Nkosi yami isiporo yisi-3 ewe bawo aba bantu aba bafuna uverse 3 bafuna umzimba ewe umzimba wenkosi ewe bawo abawufumana endaweni bafuna uYesu ewe bawo bafuna umzimba kaYesu sithe sisithunywa sizama ukubaxelela ukuthi nikhangela into errong ewe nikhangela into erongo bazalwane kutheni nifuna ophilileyo kwabafileyo khangela xa ifika mhlambi kulwandle laseTiberiya abazalwane uthi bana xa abantu bekhangela inhlanzi kwicala elirongo athi uthatheni ke umnatha nuphose wanyikala umhlambi nathi anibahletinga umhlambi nathi amalinge ethu esiwazamayo mhlawumbi nathi imigudu yethu esizamayo simane sicula imizamo yethu yakuphela ngakufika kuwe kanti sizama ecaleni elirongo banalahle bedinga kanti sizama endaweni erongo kushada balahle bedinga sikhangele uYesu balahle bedinga ngaphandle esixekweni okanye sikhangele uYesu ngapha balahle bedinga ekuvukeni kwakhe simyeke engcwabeni ngoba awethu Yesu akaphelelanga engcwabeni
engcwabeni imistake yethu babadinga sinila engcwabeni siphelele engcwabeni umhlambi ithandazo yethu babadinga siyithandaza sishiye engcwabeni singayibhekisi kuThixo kodwa namhlanje sizoxelela ukuthi masiyeke ukufuna babadinga uYesu engcwabeni uvukile Mosi babadinga uvukile awethu Yesu babadinga umhlambi izinto zethu ziqingile nje babadinga sikhangela okanye babadinga sihamba ku direction ezirongo umhlambi bana sinowutshintsha i direction okanye babadinga umhlambi ubomi bakho bungahambi ngamanye amathuba uhamba ku lane yemoto ezihamba kancinci kanje babadinga ungene ku first lane wenzela ukuthi uzohamba kakuhle umhlambi ugila babadinga endleleni ezinye imoto asinqamanga apha endleleni kuwena funeka uhambe kweyakho ilane babadinga ngoba sikhangela umhlambi udepression esinazo babadinga sizixakekisile babadinga ngezinto sikhangela umzimba babadinga okanye sikhangela isidumbu babadinga kwindawo efuneka engahlali zidumbu umhlambi sikhangela impumelelo kwindawo engahlaliyo impumelelo umhlambi babadinga sikhangela imbiliso babadinga kwindawo engafumaneki imbiliso khangela mani babadinga intombi enethumbe legazi emveni bana icheke zonke izinto zayo babadinga yasibana yakubona ukuthi ibikhangela kwindawo erongo yathatha ilinge lokugqibela yasibana anifuni ukubonwa mangichukumise umqukumbelo babadinga umhlambi nawe babadinga udala uzama izinto udala utyeka kwindawo ohamba kuzo umhlambi nawe babadinga ufuna ukuncama sizothi namhlanje babadinga ngakuzame kwakhona sizothi namhlanje babadinga ngakuvume uvuke namhlanje uphinde uzame kwakhona sizothi namhlanje lisekhona ithuba nabana uphinde uzame umhlambi izolo ubukhangela isidumbu babadinga ubukhangela uYesu esidumbini babadinga umhlambi ubukhangela ovukileyo abafileyo babadinga umhlambi babadinga ubufika uthandaze engcwabeni sizothi namhlanje ngokutshintshe indlela yokwenza ngoba babadinga umnatha ufuneka uguqulile uphosele kwenye icala ngoba uvukile uYesu uvukile uYesu uvukile uYesu xa evuka bangahlathika uvuke babadinga uvuke nokubetha kwethu uvuke nabuhlungu bethu uvuke nobuze bethu Yesu uvuke babadinga nanyembezi zethu Yesu uvuke namazothe yethu Yesu uvuke nemivandetho yethu uYesu uvuke uYesu na depression zethu Yesu uvuke nokuxakeka kwethu Yesu uvuke nezililo zethu Yesu uvuke nazingqala zethu Yesu uthendike banodinga siyamkhangela apho Yesu ngoba uvukile uYesu nengxaki ubukade uthongene nayo sizokuxelela namhlanje yahlile amagqali Yesu ngoba uvukile uYesu ngoKristu Nkosi yethu amen.
sivalile ke ngoku. Njengoba ke sivalile masiphinde okokugqibela sicela umnikelo bawo. Siphinde sicela umnikelo. Bawo, siyacela ukuthi wonke umuntu ongeka-subscribe ucofe ukusubscribe. Siyacela ke ukuthi ba uyayithanda le nkqubo ucofe ulike, uyisharele nabanye abantu abakuzi kwezinye i-platform kwenzela ukuthi izokhula nalento yethu. Lento yami nawe, lento yakho nalomsakazo izokhula lento yethu. Kwenzela ukuthi nabanye ke bayifumane ke i-platform lena. Kundawo ke esihamba kuzo, kwindawo esiqelengela kuzo ezikolweni, ngomso kuzobe kuhlela amakhaya bawo, because into family day kuzobe kuhlela amakhaya. Xa nisitya inyama yebrayi niyayichaza ubana icawe yabantu abangacawe iyafumaneka ngo-5 o'clock. Bexeshwa ke ngulo mzalwane wakabonani. Ngamanye amathuba ke namane ke nombona ehamba nam ngamanye ke amathuba. Sicelele uxolo ke nabatitshala bezibalo physical sciences ukuba kuye kwathi ke ngalamini yamakhaya baye babacela abantwana besikolo. Sibacelela uxolo bazalwane kule syllabus ixesha seliphelile. Bawo sivale inkonzo yethu namhlanje. Sivele inkosi yethu Yesu Kristu, uthando kaThixo nobudlelwane bobuyingcwele bungahlala kuthi sonke ithi kuyinkosi ngoku naphakade. Amen. Amen. Amen, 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 Ukuba khanguye ecaweni ngoyena muntu besiyenzele yena lecawa. Ukuba buyile ke ecaweni nawe besiyenzele wena lecawa. Masibulele bazalwane kumuntu wonke osibukeleyo kwade kwaleli thuba. Sibulele wonke umuntu oye wasimamela kwade kwaleli thuba. Kwindawo zonke eniye nasimamela nikuzo nendawo zonke eniye nasibukela nikuzo. Inkosi kakhulu bazalwane. Igama lami bendusihle bonani, ndingahambe ndiyedwa ndihamba noAnele wakwamnguni. Masidibane futhi kule cawa izayo ngentsimbi yesihlanu. Inkosi bazalwane, le yicawa yabantu abangacawiyo. Ningalibali ukuthandaza uThixo othandazekayo. Babayeni inkosi. Papa yini, Papa yini, Papa yini.